Kardom don marliatum lasi lahen lo pini le thot sitami nilihin pen isia port chilong pen si nilihin pen social media chatai long puthot wang thulung lasi labang so social media chatai long nilihin pen kewang nang kok labang ke litum radet sitami chini pon sia kemi lapen pachini pon ing tungduk nilihin pen lasi nili labang so social media chatai long puthot pini le thot ta wang thunang kok long lasi labang so social media chatai long nilihin pen lam the paklang pon pe prang prang dia suri dia pharo kadu kave aphan sitami dia chohang pon lo lasi nang dia vek pobusi nilita ning chethe pon lo lasi aprang sialam bangkela hen lo je ilitum kache thandam ya kenang sot bangkela lo je kopi potsi labangso BJP sorkar pin yarni an sitame ilituma phan akimia towar eson natta thekdam long le detlo laso lambang lo lasi eson natta thegam long le det punilihin pen ke pudam bangkela lo kedam tanga por sitame ilitum eson pen eson angkung ben angkung lapen problem ke create pik lapen latum ke solve jia phana bangke kaita solution one way a solution do ta latum claim kle la puson si pinyarni an nang manlo tangte alang tum chi pulo council ke chari pona ke hai alang li CM tuliram rong hang alang li mithang ben chi pulo che denglim la pen chi kibi si pusitame ilitum karbiang long along leke ang tan pa chonche la pen la ke nohok ta la ke warwe isia lamlo cherai kom thip pulo kaita bon sitame isi pinyar ni an ke nilihin pen ki pudam ji pu bangkela ke klar dak alam lo la pen klang dak alam lo nili pudam bangke athema non border issue lam le che thanda mang je la bang so BJP sarkar lo je tangka akarapson dumawe la pen langda mang pinyar ni an crore atangka kona pensi labang so CM ka invest long red lo lapen la an tangka ke ong labang so sarkar long sarkar mi thang tum dowek pusitame je la an tangka avidet nang jilat pen la an tangka kona pensi non bang ke do koklo isimang humeme kemang huwek nang jalam do lapen la so atangka jong si la an dolo polotangte la an crore atangka di 1000 crores atangka jene bala an atangka jong si litum long dolo bolote itum karbi anglong alang litum kachipu peace and development puta PC litum peace ta kavidet po koson si development ta kavidet po sinon ilitum kemang hudam penang ando lasi kemang hudam nang ji athai kya velo don marle tum lasi nilihin pele pa chini dam ji bangkela lo je alang litum labang so BJP sarkar ke corruption pik labang ke pen tangka poisa konat pen sikewang ma mo pen clear alam ke lalo ladak ilitum long longle phelang kejor lake komalo CM tuliram ronghang athema jong dak sitai litum henune alang li longle bang chojorwek pa dimang ke lalo jenon border issue lam the bathak por lang damang non Nagaon district ke dai Golaghat district ke dai lapen Hojai district ke dai lapen Moregaon district ke dai di non Nagaon district ke dai Golaghat district ke dai lapen Hojai district ke dai lapen Moregaon district ke dai di ten non ko sonsi karbiang long arlule panchayat election nai bikoklo panchayat election ang kibikok pulutang te ahok jong si alang li CM tuliram ronghang lapen alang li tum jong si CM aman charjuing tungdu lapen MP Omor Singh Tiso alang sitame alam lahai sitame aman pengchar idu pulutang te lapen MLA non ki khibom bang plinot MEC do anatum non alang litum saman pengchera khingtungduk cheraing tungduk pulotangte la border issue long non ilitum 6 sidul area arlo labangso arlo ilitum ladak ko sonsi panchayat election angke bikokma prabjin pen council bitung pen tengdun check tha jongsi ahok jongsi nang litum jongsi karbi anglong along lecherai thipji polotangte number 1 bangke nang litum council bitung pen labang so panchayat election bang stop dun check prabjin pen nachuning rilu alam bangke lalo sinang litum phanili me o puta non markenili nang source nang ro thayave lapen chok che pik putanili nang source ara thayave apot nangli tumbang kopi polo lake
kama bang nang litum piniar ni anta me senang thek radaphan paklang thek thedet la soposi nang lichorodun ingtung tedet alam bang kelalo lasi ahok lo donmar litum ilitum langdamang lasi longle ke adui ahoy min ke border long hello pupen pule langdam pusitame lasi non ateng pulutang te kopi posi panchayat election ladak karbi anglong along le nang kilut choklo lalo pulutang te ilitum manghume me give and take policy di give and take policy la so ke claim abang non council bitung labang so CM Tuliram Ronghang MP Umor Singh Tiso lapen MLA Doan pen council bitung atum labang so ke claim give and take abang alang litum chok chedelo alang litum phan ke choklo athema tangka atilup se alang litum ke kelong tan no ke te non bang ke chok chi ang thek kelong bang ke litum rada sotum pen kiduk du nang ta rada sotum kisung du nang ta rada sotum lasela bangso BJP sorkar ajat le punon pusitame kedam tang a video pen sita nilihin penang an paklang ponlo pen rada tum han sitame nilihin pen pachini pon verlo je ilitum aphan nang ke parting det pen labang so a council bitung atum phan nang kachari det kelake Himonto Biswa Sarma alangli Guwahati along pensi nang parting lap lo lake atema Himonto Biswa Sarma phan alang litum ajata chubut phun ike kedam tang a pora hud ilitum labang so aron barim chingrum ame jitu labang sobong rok arnam pupe aprang alang itu kaching wai hut press mira theng no kupilo lampar si alang li nang kening jete kang la lelang damon 244A article ke already nihin pen ke thang alam ave nitung ke clear lo di majok tala sonsi kaning ji thek dak lo si lampar lake ako mane ilitum phan nang lang plot pen si lake alam kaning jepon nasi autonomous state alam the putha ka pod bangke lake Himonto loke la bangke ning je dak delo na pen ko an lo ne ilitum along arling ke the angton wang jawlo Amit Shah pendang lok Narendra Modi pendang lok lasona thakse kaprek minister tum pendang an fang lo sitame piniar ni an kopilo song trok arloge do song tum phan paselender 8 pen piniar ni an kopilo ke man ke jatave lasilalo pen 10 seat open for all hal hai sitame piniar ni an ilitum phan ladake keche ke be asotum an tala daga bangke a right do laki election an thurdun lo na pen ladake votes tan ang jokun long la hai abangke piniar ni an alang litum ke klempon the tan ake chok che ke la hailo lasi ajad le punon nono bangke lasi panchayat election karbi anglong arlo nangke du ko bangke ilitum takke matha dam nang je bangke lalo je CM Tuliram Ronghang di CM Tuliram Ronghang alang lipen tangka poisa cho endet lake longle cho jordet ma pusi ilitum doubt me melo suspect me melo ke matha dam hedi matha dam me melo la helo alam bangke lasi ajat le punon pusitame ison pen bangke ilitum phan akisung lok kevan labangso council bitung tum isono bangke ako dotulang nonta illegal akoili tum thekam long lo social media long ka du kawi anta pinyani an along tin a towns di karbiang long arlo he pinian ke pilo ang hoi pachingni lok appointment pilok lok jo election pu bangke ave pin khangjang lo ladake na lo election ke do ave ke sil bangso a council abitung tum election kopi posi town committee election nang bihai hedalo lasi laso ateng jong si langdam pulutang te 100% nilihin penjong pondak je labangso council abitung ke APHLC regional political party phan nangka pheri thektik lo labangke athema along tin a circular along le langdam along tin a town a circular long le langdam pustame non ke chongsi election jongsi padokok pulotang te ladaka bangke
मालो के हाई जी APHLC रीजनल पॉलिटिकल पार्टी तुमसे हाई वेक्ची लाबा के श्योर 110% गारंटी दो लासो का फेरे आचोइने पिनियार नि आन आलांग लितुम इलेक्शन पादोपन हाई हेदे काउंसिल बितुम पे लापु समझो लसी आजाद ले पुनन माने आलांग लितुम बांके के चोक चे थेक tiklo lahai aron nangke claim ke laki aron kar kan thek tiklo laki legally le alang litum ajat asaile ke claim ta ke claim kali illegal side laki litum rata thek prong lasi don marli ajat le punon ladak arlo ko anma alang tum ajakong ke do ana bangke alang tum pa claim maling pa claim na non e pranga bangke lasi non e pranga bangke sitame hala MLA election di LAC election bangke la non wangpo la bangke alang tu majata te war ponuni la bangke ilitum la bangke ajat abidi pen setame ilitum APHLC regional political party phan ilitum vote pira pahai vek nakpo lasi alam the bangke lalo ajat le punon alang litum piniar ni an setame longle adui ahoy alam the puthak pot an setame denglim chiki bisita angtan padam de lapen lahai bangke cerai kom thibji pulo sitame laso cerai kom thek theke ang thek klang daklo kedam tanga por sitame pinang an klang lo lapen non sitame la border along ke nogao golaghat hojai lapen kibalo morigao di lasi lahai adui ahoy long an sitame pini panchayat labang so election ang ke bikok alam bangke lake chokche thepiklo tangte BJP avokar satum chok che pochinilor pini arni an kopi pot press meet ingni ha hedalo alambang point lo lake te ke chok che pochinilor akam kopi apot si BJP along ke do dun bom atum tanang litum ta karbi ke di haladak BJP long ke do karbi tum kopi pot si pini press meet ingni ha hedel jela soban ke chok chinili tum ta condemn lo oppose dun lo la bangke apot tuteli la bangke chok chelu punang litum nangling hopen nanglitum ta pabar dun mi BJP avokars tum ta pen BJP long IT cell sa tum ta la bangke alam Clark GP dun ta chok alam bangke thema chok chi puchini lor kente la pen esona bangke la lo je town committee election pavidet di town committee election pavidet abangke lata kopia potsi nanglitum BJP avokar satum IT cells tum kopi polo la pen nanglitum kopi posela bang soalam tapaklang pon hai hedelo labang nanglitum chimatharen titha lasi ajad le punon pustape nanglitum BJP avokars tum susitame ke chokche adim ke nanglitum methang party ang mota nanglitum chejong thantha chejong dun tha nilinai pudunji bangkelalo nanglitum ta chejong dun tha ke chok chedim ke chok che pujong tha jong dun dak nei alam bangkelalo lasi nangli tum phan tangka poisa nang pi olo pore tangka poisa re ke thekali lasi BJP avokars atom phanta nilihin pen na chuning rilo je nangli tumta akehe no chinilor adim bangke nangli tum pate bogdun deri lapen kehe no akam chinilor pu bangke nangli tum hilidun vektha CM tuliram rong hangalong non MLA do ana tumalong non MSC do ana tumalong non pen MP along non la bangke ajat non iritum hilidun vek nangchi lasi ahok nili ke kai ke masi tami lasi kadu ka viarat phanta pa chinilo je ke chok che chinilor atowar ke dam nang ni lasi don marli ilitum ke matha dam nang ji arsik pik nang ji ajat non longle phelang kacherai kom thipji lapen ilitum karbi anglong ke do arat ilitum la indigenous tribe jitu la pangso ilitum kereng nang ji ke domisen ke thak misen nang ji pulo tangte ilituma bangke lalo matha pon pa me nang po latak bangke lasi all tribes sitame ilitum chingrum et nang ji boro kadu kave danglok naga kuki rengma dimasa di tiva angton ilituma bangke
chingrum pet nang pola se all tribe ilitum chingrum si ilitum majority je paklang si ilitum abang labang so APHLC regional political party bang ilitum chepahai pon ve lang po ahok lasi ining bang ke theklong ining the pu phan kali non upcoming election la non next abang ke la MLA election bang ke ilitum ajap peno ilitum highway chila bang ke lasi matha dam ukenang ne kadugo we phan stame lasi labang so a BJP a sorkar piniarni an sitame la longle adui ahoy kachojor kela ke thek daglo chojor delo poleli tum jong sita choglo nogao district ahoy no golaghat district ahoy no hojai district ahoy no murigaon district ahoy no alam ke pinian panchayat aron nangpalu chok alam ke lalo lasi panchayat election ang biko alam ke lalo nasi jong si ahok kali pulutang te lake BJP atum penamat si team kar biang long penamat si tami la sobang tengun tip nengi council bitum pensi pen press meet ingni fit nang po je alang litum hola BJP avokar sa tumamat si lake oppose tun vek nang pol je la sobang ke hilitu nangchi alam bang ke lalo la pen hola town committee election bang si tami appointment direct pipen pangni loklok labangi chokche athema election vek nangji lada sila so bang se tami nangli tum opposition tha BJP avokar sa tum labang tami press meeting ni tha nangli tum ta ahoglo si ning oi po nangne kaduk kave pustame jong si labang solong ke chokche kelele dokko punta ho elitum khe abong chidia seroi unang vek nangji tasi ahoglo niliphan dia suri dia pharo nang PG pusi nilita ning thelo lapan si nililam the ington ko kardom